Khulumkha lamsogo joto Kurukshetra nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk chwngno, chwng tini lama bwtwrang khlainai, talk show khlainani bwkhak chai tongnai tei kisa misa sound rok problem phano mungsa deramung glak, jeswk mansak chwng chini ek number Simlani candidate, haikhe ba Tipra Mothani candidate no chwng yapho chop mankha tini, tini bini life journey, haikhe ba o election, 2023 election no twinai bomo hai bini field rok tei aboni kwrwi bo bwskango Tipra Motha bomo hai position o thang soinai tei abono tini bwswk chaithokjak, abono tini chwng srai srai kok salainai, sir no puilano lamsogo. Hambai, hambai. Sir, nini ek number Simla kendro tabuk jora nini bodol wngwi bomo hai condition? Naidi Gobin, ani Simna to norok jotono saimano, norok as a journalist hisabe idea khlaimano bo field bomo hai choloi tong. Ani Simna to ekdom kaham, abo puilan simino chwng kaham khe saimano. Hwnkhe taklai to jeske pan pass abo to chwng margin kwbang khlainani bagwi se chaitogwi tongo. Jate margin kwbangma khai chwng pass khlaimanani bagwi. Hwnkhe lukurok bo ekdom ready vote rinani bagwi. Hwnkhe 2 tarikho chwng margin bwswk wngkha, abo chwng 2 tarikho no sai mannai. Oh. Tei kaisa, abo kisa ma swngnai, nwng to as a politician hwnwi to joto sio, hai phano tei kaisa hoda hamkrai ni samung nwng kwrak kuk tangkho je, abo lukurokno teisa muitu khaina bai ang ma sachinai je nwng khoroksa tei khoroknwi khoroktham chwrairokno twini pori tongmani abo, nwng obo hai political issue khlai tongmani yagulo phano borokno chubai da tongkho tabuk phano bomo hai abo kisa. Abo to politics ni phataro, abo to politics khopjakya. Hai phano nai chubai je tongkho means ang borokno bongni yakung bai je din porjonto borok pura nijini yakung bai bwsa suk manya. Hwnkhe aswk porjonto ang nainai, abo agini simino sajak tei MLA tongthong kwrwi thong ang nainai no hinwi sajak, obosoi nainai. Hoda hamkrai to sudu abo simiya ang kwbangma chini Tiprasa je jaga problem kwlaio ang a jaga no ang khaisigwi thango norok nugwi mano Leksomoni rogo chini borok rok bazar ma riya wngwi tongma rok, chini Tripura o Bangladesh ni borok rok kasai tongphuru rogo. Mane amo hai sana thangkhe khe kwbangno hai phano ang. Okay, tabuk election ni bwkhak kok swngchinai, je bwswk counting figure rok nini kendro nwng manwi manthotok taklai. Chwng 2018 nukmani nini kendro total 37,000 abo hai voter sai rok. Phiya taklai bwswk rok margin? Tabuk 38,000 laikha. Acha. Tabuk 38,000 laikha, hwnkhe 38 ni bising chini Tiprasa tongo 26,000. Hwnkhe 26,000 to ang 22,000 rok to hain se manai. Hwnkhe tei baki chini Hindustani tongo o jaga. Even chini ani Wanjwi belt bo ekdom kaham. Karon BJP no kebo chajakliya Wanjwi belt o. Koyekjon, mane, tin char jona leader tongo. Borok no tini gwnang wngkha, mane, tei baki jonogon no kebo naiya. Hwnkhe jonogon rok to ekdom khub Simnani BJP ni bisingo bo. Hwnkhe CPM to, mane, bwswk tongba thanai election o hajar dui ek vote mankha. Taklai bo mannai, obosoi mannai, manthung, kono problem kwrwi. Hai phano gonotontro raida o je borok kwbang bono rule khainai. Hwnkhe phainai salo ang teisa Bidhan Sabha o ma thangkha hwnkhe obosoi Simnani bagwi je samung khlai mansa khlainai tei bubagrano to logi rinai no abo je thwiyasak abo. Tei kaisa kok swngna muchungma khe abo je chwng saimano je chwng je kokthum mamani 1977 simi nini o kendro to sana thangkhe CPIM no bisi, sana thangkhe Obiram hindi, hwnkhe tei kubun Pranab hindi, tei aboni yagulo nwngno nini kendro no change khlainai. Phiya aphuru ni jora bai tabuk ni jora bomo hai condition nini kendro tabuk borok rok bomo hai khe mokol phiyokjak nuk nwng? Abo kisa ma swngnai sir. Ani kendro o nai nai di, lai thangnai 70 bochor romwi ani Simna area kunu manya, kunu khlaijak ang kunu mari nukya ta. Je CPM bo o jaga rule khaikha, Congress bo rule khaikha, kintu chwng tamo nukha Simna amchaini bagwi kunu kwrwi. Na kaisa college tongo, na kaisa school kaham khuluk mankha, na kunu office kotor kotor tongo, kunu kwrwi. Phiya naidi 2018 jephuru ni simi ang o jaga kwplai wngkha. Ang 3 bochor MLA ship o jaga chalokha. Ani amchaini bagwi tamo tamo khlaikha, abo to norok nugwino mano. Jeta chini simnani borok, besirbak kisa gorib ongsoni borok, jeta kubui kok. Hwnkhe aboni bagwi ang bongni kokno uansugwino tini jara BPL family ni borok rok, jara Agartala o twlangwi Holy Cross, Don Bosco, othoba chini Gamsa Kwprani Saint Andrew School rogo thangwi pore manjaya. Borok khe borok thangnai ba. Amo bongni kokno ang toniwino tini simnao ang kaisa Ekalavya School tangri toniwo, already going to be completed. Mane te 2-3 mas wngkha abo complete wngnai, phainai bisini hwnkhe chwng amono chengwi risinai. Acha. Hwnkhe hoito abo BJP rok sai tongo, abo chwng rio. Ari abo jaga jodi ang yawi kubuni jodi MLA hwnkhe chwng sondeho tongo je a school rokno tubui de mankhe mo, karon aboni bagwi bo onek kisu kok salana nango, point to point, point by point kok sana nango, nangkhe walaina nango, omo hai rok. Hwnkhe aboni bagwi 480 jona chwng aro pori mannai totally free joto tongo, aro to kendro sorkarni abo to nini kanjaknai, chumjaknai, chajaknai, bebak brush theke chengwi juta, moja jotono. Hwnkhe abo ang kwrwi rok, mane jara gorib ongsoni borok, aro pori manthung chini Tiprasa rok, mane sikkhai sikhito wngthung, je borok Agartala pori maya borok bo pori manthung hinwi ang a samung khaikha. Okay. Khaima kobong lai thangnai sal rogo, kintu khlaijakya. Hwnkhe Okay, bai election tei kaisa point no thangthani sir tabuk, je kok hwnkhe abo hai nwng first MLA seat o achuk hwnkhe taklai 2023 o nini o kendro twi tam first priority nwng samung tangnai? Ani simnao taklai first priority is, ya, simnao ya, chwng ang bubagrani logi tongwi pura totally Tiprasani bagwi se ang sara Tripurani Tiprasani bagwi se uansugo. Hwnkhe chwng to chini bubagrano jotono samung nangnai after election. Karon kebo government form khainani oro kuno chance kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chini bubagra nangnai, chini bubagra a jorao no chwng thik jorao, mane thik decision mananai, right time o right decision chini bubagra nakha. Chwng jodi alliance wngkha hwnkhe chini borok rok chwngno kebo chajak glak kha, karon lai thangnai IPFT ni jorani haino jodi o jaga bo haino hai wngwi thangkha hwnkhe chini borok rok chajak glak kha. Tini bubagra omono proof khaikha je chwng rang puisa bai ya, chwng dopha ni bagwi se, dopha ni bagwi jodi Greater Tipraland chwngno jodi swi likhito written rikha hwnkhe chwng hoito wngkha mo. Tini rang puisa offer khlaijago, kintu rang puisa ni bagwi bubagra ya, bubagra hwnkhe chini dophano mwthangnani bagwi tini samung khlai tongmani abo srai srai chwng sai mankha. Hwnkhe ang asa khaio election ni pore chwng power o phai mankha hwnkhe chwng jesa khe phano chini Greater Tipraland no chwng puila swkang swnamna chaitoknai, Songbidan ni bisingtwi chwng je permanent solution abo chwng swkang khlaigranai. Aboni pore phano ang teibo chaitoknai simnani bagwi, nwng jodi swngkha hwnkhe simnani bagwi tamo khainai. Obosoi ang simnao college khuluknai, simnao obosoi ang ITI khuluknai, simnao obosoi ang ani sports school rok khuluknani bagwi ang chaitoknai. Hwnkhe oboni swkang bo ang Bidhan Sabha barabar sakha college ni kok rok, ang muchungo chini Borkathal amchaio Hejamara block bai Lephunga block miliwi kaisa SDM ang khuluknani muchungo o jaga. O jaga ang SDM khulugwi ang o jaga SDM jodi tongkha hwnkhe joto line department ni head office ang khulukna muchungo. Tei o jaga chwng kaham kaisa sub divisional hospital rok khuluknani muchungo. Tei chwng o sub divisional hospital ni bisingtwi kwbangma chini Tiprasa rok jara, mane doctor kaham manya, o doctor kaham kaham specialist doctor tubunai o hospital rogo, amtwi hai khe ang uansugwi tongo ta. Chwng saimano joto nai tongnai rokbo je Tripura o je Tiprasa rokni bai khatijak achukthai 20 seat, abo belai kheno big factor abo je achai phuru ni simi no. Sir, o je 20 seat o je Tipra Motha ni bagwi je seat rijak tongmani abo bwswk margin rok norok yapha chop mano tamoni khaka sir? Abo naidi tabuk Tipra Motha 20 to chini Tiprasa ni seat. Oh, sure. Hwnkhe 20 ni bising tabuk suk jora twi chini je survey report o tongo, chwng 19 chwng jesa khe manwi tongo tabuk. 19. Acha. 19 chwng jesa khe mannai, amtwi hai chini survey report. Oh, kwcharo tei kisa ma swngnai je general seat, je tai 20 je seat rijak tongmani, aro le bomo hai expectation kha sir nwng? Tei 22 seat o bo chini kaham kaisa margin o chwng sogwi nai hai ang uansugo. Abo aroni bising important hwnkhe chini Surma. Surma chwng last by election o chwng already 12,000 manjak. Hwnkhe tabuk a jaga je Tripura ni mane jonogon rok, Tripura ni borok rok saimankha je BJP no hari rinani hinkhe chwng thansa ma wngnai. Kubuni rajnoitik bodol jemon Congress phano wngthung, CPM phano wngthung, ah jaga chwng borokni vote bo kaham mannai. Hinkhe aboni bagwi chwng Surma no chwng goniwi tonio. Chwng Kamalpur, Kamalpur no bo chwng kaham ah jaga chini supporter tongo. Hinkhe chini Kalyanpur, khe chini Omorpur, chini Asiram Reang, bobo jitinai, abo chwng general seat phano chwng abo jitinani saimano. Sir, hwnkhe tei kaisa tongmung, Tipra Motha tongmung, nwng saka je ST seat 19, 19 ta seat mannai. General seat o tei baki mannai, hai da? Aboni bisingtwi no hapang khanai. Phiya tongmung, if norokni 28 rogo possible kwchai khe norok kebo bai kwrwngnani abo hai rok ba kwthanani abo hai rok bomo hai position, sir? Obosoi kwrwngnai jodi no chini dabi mani khe hwnkhe. Chwng asa khaio 28 ya chwng 32, 34 amtwi rok chwng thanai, omo hai khe central survey rok phano to, central survey rok phano to amtwi hai khe salai tonglaio tabuk. Acha, tei kaisa obo khe public je kwbang kuk demand je social media rogo, tamgwi kubun bosong rokno ma rwkha je vote pai thang khe borok kubun bai phano paijak mano, abo hai rok bomo hai feel nini uansukmung bomo hai, sir? Na, abo bo pura puri chwng hinwi maya. Hoito BJP rok to kwbangma state o no amtwi hai chaitogo je se MLA rok no painani, mane MLA rok no je kunu babe convince khai rang bai ako bai jesa khe phano borok government form khaitani borok belai chaitogo, abo chwng Manipur rogo nukha, nwng chini Maharashtra rok bo nugwi tongo. Hai phano kubunni state bai chini Tripura ni state ni political scenario abo totally different. Aboni bagwi chwng uansugo, swkango bo kwbangma kok kakha je chini MDC rok thangwi paibainai. Akhonai kintu ulta, ulta chwng MDC chwng nasina o. Hingke chwng omono message rinai chini Tripura state chikon thikno. Hai phano chwng regional party chikon thikno. Chwng omo se message rinani muchungo lai thangnai salni koyekta je history, jeta kwtal history ta, jeta chini da Hongso Kumar Tripura phaima rok, chini da Burbo Mohon Tripura chwngbai phaima rok, chini Dhananjay Tripura, da Mebar chwngbai phaima rok. Hingke omo hai chwng BJP ni, IPFT ni se chwng kwbangma nai mano hingke chwng Bidhan Sabha ni yagulo bo chwng hoito kubun chwng ulta se khlainai. Borok jodi chini bongni strategy jodi no chwngno painani chesta khai khe chwng ulta chwng khai kubui samung bai chini kubui hamjakmung bai chini Tipra Motha o chwng tubunani chwng abo believe khaio, poito khlaio. Hoito chwng chini oro bui phaiwi chwng kwtal sorkar gothon khai mannai, abo chwng asa khaio. Oh, sir, tei kaisa kok hwnkha khe, kwbang kuk no sana thangkhe 2008 no. Aphuru to kaisa je issue, mane Tipraland issue no tei tabuk bo haino hai 2023 o Greater Tipraland issue no tei omo tei kwbangma borok no big factor ba big issue hwnwi salai tongo je hapango phaimani yagulo khe haino hai taisa pogwi de thanglaino, abo bomo hai uansukmung tei bomo hai kok sanani muchung chini nai tongnai no, sir? Chini nai tongnai rokno ang omono koina muchungo, chini bubagra kubunni leaders bai bubagrano sunani kwrwi, bubagrani rang puisani kunu biyal bo kwrwi. Aboni bagwi chini bubagrano kebo paibo man glak, hwnkhe chwng nijera bo jara bubagrani logi tongnai rok kebo kebo bai paijak glak, abo chwng sai mano. Lai thangnai salo hoito kwbangma leaders rok, kwbangma janjani baithang hamjakmung bagwi na, nijini family kaham khlainani bagwi, rang puisa ajinani bagwi kwbangma rajnoitik bodol rok khlai laikha. Kintu chwng kebo Tipra Motha bubagrano khibiwi kebo kunu jaga thang glak, abo chwng guarantee rwi sai mano. Srai srai. Srai srai. Okay, hingke sir, tei kaisa tabuk issue hingke bo hai je baksa baksa ba chakra rok kwbang kuk no chini je report o ba chwng phatar rogo thangphuru je kami kami rogo thangphuru nukjago baksa baksa bura bwrwi rok hingke tamo bata no issue khlainai chwng vote rwnai abo hai rok kok sama khe, kintu nwng a bwrwi rok tini bomo hai kok kwchanai se nwng Tipra Motha ni khoroksa strong leader wngwi. Na, bata rok to manani bata je jaga kwbang rok aro chwng vote rwnai abo hai tongo sir. Bata to manani banta se, bata nwng mas mari nai, tang ri ai tongnai ba. Je jaga tabuk agi je bata man tongnai rok, 1,36,000 moto borok no bata bat khe rikhe. Tang bat khainani ba, je man tokha to mannani ridi bono. Abono karwi nwng je kwtal khe rinani, aborok se kali khe tam bat rok riwi akoi tini 2000 khai khe. Ari nwng 2000 khaimani tam meaning kha ba nwng bat se rinani hinkhe. Aboni bagwi Ang khe jotono koinani muchungo, chwngbo bata rinai. Ta uanadi chini bubagra tongo. Chwng nukha bubagra bomo hai khe chini somajpoti rokno, chini okra rokno, hoda okra rokno bomo hai khe bubagra bata ri tongo. Hwnkhe bomo hai khe chwng jaga rok riwi tongo bubagrani bisingtwi ADC amchaio. Joto chini hoda okra rokno omo hai kheno chwng jaga rok bagwi tongo. Hwnkhe bata to tamo bepar ba, kunu bepar ya. Chwng chaitoknai je sikla rokno bo, je unemployed rok, borokno bo chwng bata rinani bagwi chwng oboisoi chaitoknai. Sudu bridho bata, mane boyos gwnang tei chini bidoba bata rok simi ya. Chwng sikla rokno bo bata ri mankha khe teibo chao. Amo chwng chaitoknai bubagra bai, chwng sorkar gothon khlai mankhe oboisoi chwng amorok bo chini chaitokmung tongnai. Sir, kwcharo tei kisa question ma khaisinai, je kwbangkuk khlaino sana thangkhe CPIM ni jugo je Dosra Chinthuti sebok rwmani, abo kaisa o election ni big factor hai nukjago. Abono twi nok Tipra Mothani bwkhaktwi bomo hai khe yapri naharjaknai, hai khe bomo hai khe yapri naharjagwi tong o election jora phano bomo hai? Na, 10,323 ni je bepar, abo to totally Supreme Court ni aro je order ri baima rok, abo bebak no chwng 10,323 ni sebok khlainai rok bo balaijak. Borok bo chwngno chubanai, chwngbo borokno chubanai. Hwnkhe sorkar o phaimani pore to chwng chubanai, chubanai je kunu system o bomo hai ain ni phak tong, abo to chwng nainai no. Hwnkhe tabuk election time o chwng borokno omono koinani muchungo, norok bo chwngno chubadi, sorkar o phaikha hwnkhe chwng oboisoi norokni bagwi samung khlainai tei norokno bahai khe chwng help khlaiman. Abo bubagra to aboni swkang bo Supreme Court ni advocate rok bai malai phaijak. Hwnkhe abono chwng chini kok chini borokni thani omono koimung tongnai, phaidi chwng norokno chubachu khlaina bagwi 100% chwng ready tongo. Hwnkhe norokno chwng oboisoi chubanai. Sir, kwcharo tei kaisa question hwnkhe, je vision document norokni je manifesto ni tikhlaimani. Aboni bisingo je nai tongnai bo sio, aboni bisingo kwtal khlainai je tin charta je yapri naharjaknai swkang. Aboni bisingo bo bo rok naharjaknai sir. Jotoi to 20 ta tikhlaijak. Aboni bisingo bo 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 yapri naharjaknai. Ek number to Greater Tipraland chwng. Abo to abono karwi to tei kunu wngwi maya. Hwnkhe abono chwng swkang puila naharjaknai. Aboni yagulo chwng je bubagra je bisoi rokno saka, aborokno chwng puila swkang khlainai bagwi chaitoknai. Jemon romwi nahadi chwng chini Tiprasa rokno, je jara tabukbo jagani kagoj kwrwi rok wngwi tongmani, borokno land ni rights je rinani, a land ni right rokno chwng puila rinani bagwi chaitoknai. Karon chwng nugo chini Tiprasa rok jani jani nukhung tongo, nok tangwi tongo thikno, kintu chini registration khaijakya, chini jagani kagoj kwrwi. Othocho chini, mo chini ha, chini ha hin tonglaio. Kintu chini jagani registration kwrwi. Phiya nwng naidi, chini Tiprasa rok bo tabuk gari, bike pailaio. Kintu gari, bike ni joto registration tongo do. Kintu chwng jagani khe registration tore tong, hinwi chwng khe kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng aswk back foot o tongya kwrwi, chwngbo front foot o phainani nangkha. Karon naidi, chwng je kusung kusung tongwi thanani, je jaga agini simi tongwi tongo, a jaga khe chwng nijini swnamnani bagwi sa chaitok laiya. Jeta movable property chini je move khaijaknai, jemon gari, bike, amorokni khe chwng registration khailai. Hwnkhe adige bo, adige khel narwgwi bo chwng thinango, chwng o ha o tongwi thanani bagwi chwng jesa khe phano chini registration rokno chwng jesa khe phano khlaithai. Hwnkhe tei kaisa chwng tabuk recently nukjago je BJP rok saklaio je CPIM Congress ni B team Tipra Motha hinwi. Abono twi nwng tamo kok sana muchung? Norokni o team ki B team na kwlai sir? Na B team de na C team, abo to chwng abo teibo sanani muchungo. Nwng bo team bai nwng tini achugwi achugwi sorkar khlai tong, mane lai thangnai 5 years to chwng nukha ble, nwng bo team bai samung khlai tong. Nini aro bo team tongmani nwng tini nini achuk khamplai kwmana naitokha khe, nwng tini Tipra Mothano bubagrano B team hinwi mano. Othocho bubagrano sob somoi logi sanwi tongo. Mane chwng bai phaidi, chwng nono rang rinai, alliance wngdi. Ha, chwng Amit Shah ni dialogue rokbo chwng khna kha bwle. Nwng jodi no aswk no nwng jonogonni bagwi kaham khaikha hwnkhe, tini nwng Agartala ni simi Khowai jora aswk flag kaina nangkha. Kuti, kuti, kuti takani flag. flag festoon aswk khe thepakha. Nwng a flag festoon bai jodi no chini gorib borok rokno jara kwrwi machaya manwngya wng tongnai rokno kunu manwi pai rikha hwnkhe onek chini borok rok norokno hamjak khamu. Mane nongni samungno chajak khamu. Kintu nwng tini samung khe khai riya, election phuru flag festoon thepao. Tei nwng nijini komjuri no huinani bagwi tini Tipra Mothano CPM ni B team hinwi tongkha hwnkhe abo nini, tamo sanai nini je rajnoitik je plan abo nwng kundino abo pass wngwi manglak. Karon borok mnusu rok sai mankha nongni je tatal je protishruti borok rokni rimani norok kaisa phano fulfill khlaiya, abo lukurok kaham khe sai mankha. Ang onek bar chesta khlaikha, onek bar ang mane Bidhan Sabha bo kok saka, rajnoitik, mane ang jephru alliance jorao rokbo ang saka, chakri twlangdi, chini bekar cherai rok chakri maya, rojgar kwrwi, bwswk kosto o tongwi tong, kintu kunu kebno chakri twlangma kwrwi. Khe aborok tamo ba? Aborok hwnkhe nwng jonogon bai, jonogonno je kok rimani nwng aroni 10 percent porjonto nwng fulfill khaiya, hwnkhe ba nwng flag ba ma kaisinai bile sara dunia flag. Flag festoon bai kundino election jidi manya. Election jidina hwnkhe jonogonni bagwi samung khaina nangnai, jonogon nono poito khlaina nangnai, nwng thikno chini bagwino samung khaio hinwi. Khe aboni bagwi phaidi, mane, tamni sanai, jara chini Jonojati Morcha khlai tongnai takhuk sonobo ang obono koinani muchungo. Norok nugui tongo, norok kunu kok sarakya. CPM ni, mane CPM ni B team hwnkhe norok se hai se. Chini Jonojati Morcha khlai tongnai rok jebhabe Gonomukti Porishod ni neta rok haino norok bo wngwi thangmaikha. Thaisa kok se sarakya hwnkhe. Kokborok no Roman script no bo support khlaiya pho, Tring no bo support khlaiya pho. Tamno hwnkhe nwng tamno support khaisinai ba? Chini thanai November 2022 dige chakri twlangjakha wngkha undergraduate teacher, TET ni bisingtwi. Undergraduate teacher, mane no jara wngkha 12 jora ta, hwnkhe aro nukha 558 jona. Abo to takni din to social media ni jug. A jaga 558 jona undergraduate twlangjakma se, khorok bwswk Tiprasa tong hinwi check khainaima se, khoroksa phano kwrwi. Hwnkhe chini Jonojati Morcha khlai tongnai rok amo nukya diba? Darampodo song norok bo naina nang bwle. Ari nwng 558 jona o nwng khe TET o tikiya, TET o tikiya. Ari chini Tiprasa khe aswk talent khub kom tongo hai diba? Chini Tiprasa bo onek talented student tongo, jara TET o tikinai. Hwnkhe chini Tiprasa no khe tam system khlaiya khe nwng chini TET fail khai riya khe chini Tiprasa no khoroksa phano chakri twlangya. Abo tam system ba? Graduate teacher chini Tiprasa khe kom MA, BA pass tongo hai da. Chini Tiprasa bo kwbangma BA, MA pass tong bwle. Kintu nwng a jaga 1472 jona graduate teacher twlango, TET riya khe. Othocho chwng jodi 100 percent roster jodi chwng maniwi tongkha 100 percent roster hwnkhe chwng o Tripura haste 30 percent tabuk tongo. Hwnkhe nwng 1472 jona hwnkhe chwng 30 percent khaina thangkha hwnkhe 1472 mane prai 1500. Hwnkhe chwng aro 450 jona manna nangmani. 450 jona manna nang thani chwng bwswk mankha a jaga graduate teacher matro 97, 97 jona. Hwnkhe chwng tamo oporat khaikhe ba? Do thik ase nwng Tipra Mothani borok rokno riya, kokni kok. Tei baki CPM rokno riya. Nini Jonojati Morcha khainai Tiprasa rokno ridi ta tam tongba. Nwng rajniti se khai bwle, kubui kubui rajniti CPM rok agi tam khaiba. Bong CPM party ni borokno rio. Ri thung ta, tobo 100 percent roster mani ri tong bwle. Hwnkhe norok bo khaidi ta, amtwi kheno khaidi ta, chakri twlangdi, jonogon, mane chini bekar cherai rokno kormosongsthan ridi, mane borokno income khainani sujug ridi. Kunu se sujug rima kwlaiya bwle, chini Tiprasa no khe deprive, deprive, deprive. Nwng tabuk nai naidi, chini Tiprasa amchai hwnkhe do kokni kok ani simna se. Ang to walai akui phano jekunu project rok tubukha, Navodaya school rok tubukha. Nwng tei baki joto to amtwi ya bwle. Tei nwng jotono soman mokol bai naidi ta. Nwng Bharatni Songbidan no khe hamjago, kintu Songbidan no je manwi tongnai bono khe hamjakya, hwnkhe bahai khe wngnai ba? Nwng ain to khe jotoni bagwi soman. Equal bwle. Article 14 tam sai tongma chini Bharatni Songbidan. mane law ni swkango jotono soman hai se. Hwnkhe nwng jotono equal distribution khlaiya, nini Tiprasano khe hachal hachal posting rio chakri khlai tani bo. Hwnkhe amo to kaisa deprivation no ble. Hwnkhe ang sana thangkha hwnkhe to golpo khaina thangkha hwnkhe to 1.5 ghonta 2 ghonta phan paiglak. Nono ang sao Gobin. Sure. Tripura Cricket Association hinwi tongo do. Norok saimano TCA. TCA. TCA, Tripura Cricket Association. Nwng Jonojati Morcha ni lukurok jodi no norok kubui kubui no rajniti no khaio hwnkhe, Tripura Cricket Association no 11 jon ni sodosyo, jeta je Manik Saha aboroni sobhapati tongmani. Khoroksa porjonto Tiprasa kwrwi, khoroksa. Not a single person. Hwnkhe tamo ba amo, bumtwi rajniti, Tripura Football Association o khorok bwswk Tiprasa tong? He? Chini PSU, Jonojati Morcha khaina PSU ni chairman khorok bwswk tong? Ang to nukya. PSU ni chairman, nini Khadi Board ni chairman wngthung, nini TTDC ni chairman wngthung, nini Tripura Tea Development Corporation ni chairman wngthung, nini Tourism Department ni chairman wngthung, kwbangma tongo tei nini khum, nini Agri Department rogo kwbangma chairman tong bole. Hwnkhe nwng marketing ni chairman wngthung, nini Tripura State Cooperative Bank ni chairman wngthung, tangwi chini borok khe manya. Tangwi chini borokno khe deprive khlainani nang, abo kaham khe cherwi nani nango. Nwng rajniti simi da Reboti song sawi tongo kok kotor kotor, kintu a jinis rokno nwng naina nangnai bole. He? Nwng kwbangma chini tabuk cooperative ni kwbangma jaga chairman, jemon Mohanpur rogo tabuk chini borok kwrwi bai khe. Tobo ang ani simna ole ang ani borokno no o jaga LAMPS ni chairman rok, LAMPS ni vice chairman, omo hai khe swnam kha motamuti. Hwnkhe amono joto rajniti khaidi thikno, tobo dophano pogwi le nwng saichung simi ang MLA wngkha, montri wngkha, kintu ang dophani bagwi kunu khlailiya. Hwnkhe to wngya bole. Sir, tei swngna muchungkha bo hai je 16 February to jotono vote rwlainai, phiya aboni yagulo 2 tarik March o joto result. A result o tongmano vote baksa chini kisa misa gondogol rok wngwi no mano. Abono tini nini bo hai uansukmung tei tamo kok sana muchungmung tongnai nini? To jodi no gondogol khaikha hwnkhe to chwng to mane aboni protibad ba khlai lainai. Ba ragging no ta kok thaisa bai, ragging jodi choli khe hwnkhe abo hai rogo. Scientific ragging to borok agino. Ragging jodi choli khe hwnkhe abo hai rogo. Scientific ragging to borok agino khai paijak. Hwnkhe aborok to chwng jotono nugwi tongo. Hai phano kunu khlaina kwrwi jonogon, borok rok, public rok chini logi tongo, public rok vote rinai, tamo Tiprasa, even tamo Thuruksa, Wansa, tamo Hindu, tamo Muslim, bebak se chini bubagrano hamjagwi tini jotono bubagrani kok kaham kaham sawi tongo. A jorao kwbangma borok silent voter bo tongo. Jara BJP no kirijago, kintu bwkha bising khe BJP no harina muchungjago. Chwngno emon BJP ni leader rokbo tongo, chwngno phone khai horo. Chwngno phone khai sao, ang meeting o thang tongmani vote le ang norokno rinai. Omo hai rokbo kwbangma tongo. Hwnkhe aboro no srai srai je chwng bwswkango chwng khomotao phai tongo. Tei chwng lukurokni bagwi samung khlainai. Chini bubagra kok rijak. Chwng chini dopha bai kuno dino dhoka riya. Chwng jonogonni bagwi samung khlainai. Abono chini paithak kok. Last o sir, chini je nai tongnai rokno, nwng khoroksa 1 number Simna kendroni candidate wngwi Tipra Mothani bomo hai kok kwcharmung tongnai? Ang Simnani khoroksa candidate wngwi ani Tripura hani joto Tiprasa rokno ang omono koinani muchungo, phaidi chini bubagrani joto thansani mario chwng phaiwi taklaini vote chwng dopha hamkraini vote se. Lai thangnai salo hwnkhe to chwng kisa manani bagwi, sujug subida manani bagwi chwng vote rilaikha, kintu taklai khe chwng chini future, chini thinang kaham wngthung, a kokno uansugwi chwng taklai hwnkhe taklaini vote chini dopha hamkraini bagwi vote, taklaini vote chini chwrai khonairokni future kaham wngthung hinwi chwng taklaini vote ma rilainai. Kwbangma lukurok kwbangma uansukmung uansugwi mano, kintu ba taklai bubagrani je nobar sipchawi tongkha, obo srai srai chwng bebakno bubagrani chubamung bai no tini chwng joto jagao chwng jonogonni public rokni support manwi tongo. Aboni bagwi chwng advance no joto pass wngnai hinwi sai mano. Tini bubagra tongma bai no abo sombhob wngno, wngya khe wngya. Haini bagwi joto public rokno bo, jonogon rokno bo chwng omono koinai. Phaidi chwng taklai baisa kwchak kwkhwrang kormo kuphur hinlaiyawi joto Tiprasa thansa khai chini permanent solution no chwng karilainai. Amono ang message rinani muchungo. Okay sir, belai hambai sir. Hambai. Okay. Tei joto nai tongnai rokno belai kheno hambai. Chwng tini ek number simnani candidate Tipra Mothani belai kheno strong leader Brishaketu Debbarma sir bai darak sire koklam salaikha tei bwskangni salo 16 tarik election tei 2 March o joto result srai srai nuknai, a jorao no norok srai srai khe Tipra ha swlaijagwi de man hai khe bo Tipra ha agini thayano kwlwgwi thangno abo norokno kok sanai kwrwngwi tongni Kurukshetra nai tongni o jora aswk jora somoi ang Gobinoran bachakha jotono hambai.